Hingke nwng, nini o je tabuk nwng twi nwng tongmani, o twi jaga rok chwngno phunugwi da mano? Mano. Hingke tabuk, Abini bo phai naiphaidi, chini twi bwswk khe chwng pungo o kwlai tong lai naiphaidi, ekdom twi hamya bwswk khe ma nwng ma tong. Hingke watwi phaikha hingke se twi chini abo swngo watwi phaiya hingke twi onek kothin se, tubuna phano se aram nangya. Hingke watwi phaiya phuru khe twi bwswk rok phaina? Twi da bono thop thop abo taham sana abo aro gongma hai chwrai isi kisa se phai tongo abo rokno khogwi kaisa twi khok hingke tei kaisa gonta kaisa motor naisingma tongo twi ni bagwi aswk. Au. O khobor rokno khwnawi nok rok nukha ang, nugwi onek khairokha, kwsa kotor chama se amswk khe hiyok ya na, amswk khe ani bwkha tini hiyokha. Bising bisingo amswk khe chini bukung bara rok amswk khe kosto manwi tongo. O town no tongnai rok khai to sabole mwtwi kosto rokno bujinani, borok to buji manglak. Phai nai phai khe borok bo bujinai. Hingke norok sorkarni thani nok rok khe mari mankha? Maya, maya. Hingke nok rokni bai khe norok kunu nokni o parani nangnai songnai rokno kunu sawi da naikha? Sai naikha, agi rok action plan rok naikha, biko phaiya hinwi sao. Abo bo 18 rogo nong bagwi kagoj rohor liya da, chwng 18 ni swkang no chwng kagoj rok se chini kwmai thangwi wngkha, tamo khaina ba maya ta. Borok khe kagoj rok bwrwi khe toni kwmajak tongnai nang kisa sai de mano? Ang saimanya sab se, tlang thang hwnkhe sorkar bisingo thu na ba office o tuni ma da office ni bo da maya wng tong abo da saimanya. Emre chwng khai kendro rijak bar bar no sajak nok chini no nok hukya ridi hinwi sajak sajak no. Aswk borok chwng bagwi se ya ta. Hingke naidi montri, CM, MLA, Chief Minister, o borok khai chosma kosom thubui se himlai tongo. Jokhon te nini o wngkha gana phuru hwnkhe phailai tinai. Gana, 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 gana khai. Jokhon te rang solok naharwi pai suna somoi phuru khe kharsinai. Jokhon te amtwi gana phuru khe Agartala tongtwi tei o Atharamura muisuru malna phone se durbin thon nahar khe borok nungnai aphuru khe. Hingke tabuk khe borok solok naharwi paiwi bongni solok rin sutai phuru khe borok khe kharuk. Nuk phano nukya hai khe, khwna phano khwnaya hai khe. Khajani takhuk tei bukhuk song, iko naidi borok iko oro twi se nwngma tongo. O jagani twi nahari musuk se twi swk manse kaiya, amse kom kom khe phai tongo. Watwi phai phuru se mse twi oro kisa kaham khe phaio. O twi kaham khe phaimani bisingo phano wa kosok, walai kosok, amtwi rwmang se o jaga twi phaio. Oro twi nwngnani kunu moton da mo naisingnai la. Hingke oro twi no nwngma tongo na? Oro twi no nwngma tongo. Belai khe kha khambo kubui no. Takhuk tei bukhuk song, amtwi khe nuk phaikha hingke. Lama bo subidar kwrwi. Watwi phaiya twi kwrwi phuru khe, buini ayang khe twi gari phan thangwi twi rio. Oro twi gari phan se phainani se subidar se kwrwi. Gari se habwi manjajak, gari se habwi maya o jaga o. Hingke norok twi amtwi khe kwrwi phuru khe bwtwi khe twi norok. Hai, hingke kosto khe ma choli tai mane, oi kaisa khok hingke tai kaisa da onek naising naising ma khok ta. Tai kun jaga to nang kun jaga se kwrwi hingka. Atwi ta. Hingke naidi, o jagani twi gola thaisa pungna hingke gonta kaisa rok nango, gonta kaisa. Hingke borok to samung khaichajaknai borok. O jaga borok gonta kisa borok naisingwi tongkha, tamsi samung khaikha. La hapung bo emon khe chugo, hapung kaka hingke swi langma chai thango mo. Oro camera to kaham khe nuglak, thangwi nainai khe, thangwi phai kainai khe saimano bwswk khe hapung chuk. O jaga bo je rimi, watwi phaikha hingke hapung se langkha kaimiya, aswk khe rimi. Kwlaikha hingke, kwlai ayang hapung tola o thangkha hingke bua kagwi bokhorok phati thwina tai kunu por kwrwi o jaga o. Au. Bwswk khe kosto wng tong chini bukung bara rok. Nukhe belai bwkha sao hai se. Norok khe bahai wngjak siro. Chwng bai kwrwngwi tongdi Laibuma TV channel bai, nong bagwi teibo kaham hamya ang norokni bagwi teibo kariwi ako rutugwi bising bisingo boro tam bwtwi tongo, amo kariwi norokno phunuknani chai tongnai ang. Ang tongo Daniel Debbarma, norok nai tongo Laibuma TV. Bongsi Jogendra Para. O jaga nok huk kwrwi kiching michik watwi rok tei waisa nokbar kotor rok phaikhe mo nok se uri se thangani amtwi hai khe je condition ta. Hinkhe haino hai o jaga tei kaisa nukjak sao khe twi ni bagwi onek biyal o jaga o. Twi bo kwrwi. Hinkhe twi nwngna hinkhe borok haino hai uskangni hai. Iko lungga beseni twi nwngwi ma tongo khairma singcha khai. Hinkhe phaidi kok thaisa thaini nokphang no swngnai nwng. Takhuk nini bung tamo wngkha? Ani bung Bijoy Debbarma. Boyes khe bwswk wngkha nini? Ani 45 wngkha. Norok oro para khai tongphaimani koi bisi bwswk rok wngkha? Chwng mane 12 rok kakhna, 12 bosor. 12 bosor. Hinkhe norok oro je 12 bosor tongmani o jaga nukjakha current rokni kunu sujug subidar kwrwi. Norok current rok khe koi bosor wngkha maya? Current da bai ko abo ni mas maya bwle. Maya. Borok point khai rwphaikha, iko mo 5 bosor mo nongkho ni bisingo chini phaimani kono current chalok bo khai riya. Hwnkhe current ni bagwi norok kono office rogo thangwi kagoj rok da joma rikha? Abo office rok khai chwng thangya phano iko aroni je nangno songnai chairman nangno saka chwngno obo bai kisa wngkha hinwi mani borok kono chini bagwi cheriya. Cheriya. Hwnkhe norok o jaga nongni cherai rok hai to tong? Tongo. Khorok bwswk? Ani cherai pas jona tongo. Chwla kwnwi, bwrwi kwtham. Ang koina muchungo o jagani je leaders rok himwi tongnai rokno norokni daitto simo, norok barja nahakha hwnkhe ba samung tangnai hinwi. Norok nongo barjano thik khe palaidi. Para beser basar o jaga sabo bwtwi kwrwi tong, bwtwi biyalo tong, tamo tong, abo nongni daitto. Ang norok ano hamya phano uansuk tongdi. Norok ang kha khaio norok ano baksa chajak hwnwi baksa chajakya. Hai phano ang kiriya kubui kok sana bagwi. Jeta nongni daitto nahakha hwnkhe ba norok iko o jaga tamo tamo sujug subida maya wng tong, abo nongni daitto, norok o jaga o naiwi tamo man tamo maya khaina bagwi. Hwnkhe twi rok khai norok sakhi rogo da nwng na filter rok tongo nong? Filter kwrwi, ahaino ma nwngo, boro sakhi nani chini filter tura kono maya. Hwnkhe norokni lama rok khai bwtwi? Lama iko lama hamya, nwng bo abini bo nai phaikha na iko tabuk jai hin phaimani bwswk bolong bising naidi. Kuno hok bo rwliya, kutam bo liya, lama bo jagi dingma mose tabuk rega thega bosor liya hwnkha lamani. Ahai kuphung khai himlai ma tongkha. Ahai khe no school o ma thango cherok khwnai bo. Ang bo nugwi phaikha, yango himwi phaiphuru lama o sida ruwa tongwi tongthotok. Siluk tong, siluk to twi o tongo, o twi bo ang thajing nai phaikha norok hai phano ang tak thangwi norokno sak baithang thangwi phunuknai. O twi o bo siluk tongwi tongthotok. Muski kwrwi sim se baki walai kosok jotono twi torwi phaikha hwnkhe walai kosok rok joto se ah jaga walai kosok bwtwi mang se nwngwi ma tongo, filter bo kwrwi, kunu twi nwngnani bagwi sujug subida bo kwrwi.